Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 19 tarík, 6 mac, 2025. Arkanor bútore aijja beca beci Mog bagi ókkole farattú manúic ókkolore loizai loizai íngilla Mondottún beca beci manúic ókkolore mura bútore golai féler hoódde. Iínor babote ar yar baade ziín niki íngilla Israilor duara íngilla Iranor modé beca diyar íngilla hámla ókkol gorédde ar iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé ziín niki íngilla Arkanor bútore Mondur modé beca diyar Ruáingga koumor uore din bodin Mog bagi ókkole zulúm gorí aiyédde, yiánor modé beca beci Ruáingga ókkol ferecani loiyóre bahana gorá foredde, ar yián ítara beca beci zorbane toblik Ruáingga ókkol mura bútore íngilla keéngorí tákibo, háibo loibo keéngorí, eén hoiyóre kissú Ruáinggaye añárar hañsé riport goijjé. Aró íngilla beca diyar Mog bagi ókkolor torfóttun Busidongdda Mondur hárittún manúic ókkol íngilla farattún nelai nelai Mog fara ókkol buwá gorádde zaga iínor modé beca diyar saikonsi militarir torfóttun aijja íngilla Therár modé hámla goijjé dé éçe bútore beca beci militariye Mog bagir kissú gór ókkol báñgi furi félaiye buli hoiyóre uggwá Ruáingga báiye RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Ar ziyán niki íngilla Cueza hoóde zaga yiánor modé beca diyar ziín niki Ruáinggar ziín niki armi asé ítara loiyóre íngilla Mog bagi loiyóre din bodin ókkol larái gorí aiyédde é thaimor modé beca diyar tará dhálar modé íngilla 1 gónta 20 minit foijjonto tará íngilla larái goijjé buli hoiyóre tarár kissú membor ókkole íngilla Twitter ot ar WhatsApp modé íngilla kissú bois ókkol duñredde asé. Aró íngilla beca beci ziín niki íngilla tarár torfóttun Mog bagi hoóde ibáre hámaha zoldittú zoldi íngilla ítara beca diyar íngilla Arkanottú zetodin foijjonto neli no zagói etodin foijjonto tarár torfóttun íngilla muúmikká hámla ókkol gorí zaibolla buli tará ziyán niki íngilla plan goijjé dé asé. Yiánoré ítarar torfóttun hámaha Arkan hoóde yiánor modé Mog bagire táito no dibálla buliyóre tarár torfóttun muúmikká kucíc gorí zaibo buli hoiyóre tará duniyar koumor báiyaindór hañsé íngilla hoiyé diyó asé. Ar íngilla Mog bagi kessú íngilla farattún manúic ókkol nelai nelaiyóre gór sek gorá foribó buli hoiyóre kessúre mura bútore golaiyóre beca beci íngilla zai zulúm ókkol gorédde yiáno kessú uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar ziyán niki íngilla Haindafara hoóde zaga yiánor modé kessú manúic asé dé íntu uggwá Nur Alom hoóde fuare ar íngilla Mog bagir torfóttun íngilla Mog bagire galari goijjé buli hoiyóre noiya enzam ekkán diyóre beca diya taráre dóri loigiyé goi. Ar íngilla taró femili ibáre loizai baade ítarattún 100 lak thiañ dóri femili ibáttu thiañ fucá ókkol maiggé dé asé. Ar ehón ítara thiañ fucá di no farer ar zibá Nur Alom hoór ítare beca diya suk baniyóre ítare mari félaito loigiyé goi buli hoiyóre taró femilir membor ekzone íngilla añárar hañsére íngilla riport goijjé. Aró beca diyar íngilla tarár torfóttun íngilla zulúm gorédde, Mog bagir torfóttun beca diyar íngilla hámla ókkol gorí aiyédde. Yiánor modé kessú Ruáingga ókkol ferecani zahir goijjé. Ar din bodin íngilla Ruáingga koumor uore din bodin zulúm gorí aiyédde ói tákile, ar íngilla Busidong hárir modé beca diyar Ruáingga ókkolore ar íngilla hána fina modot ógara ókkol foóñsaito no dedde. Yiánolla buliyóre Mog bagir torfóttun beca beci íngilla mara dara gorédde ar yiáno zana giyé. Beca beci íngilla Ruáingga koumor uore ar din bodin zulúm gorí aiyédde ar íngilla ziyán niki íngilla Hándong hoóde ekkán Busidong lamattún zaga asé. Yiánor modé ar íngilla Aisha Begom ar íbar zamair nam óiye dé asé Muhammod Sidik. Ibáye íngilla beca beci thiañ fucá asé buli hoiyóre íngilla Ruáingga Mog bagir dhalar ekzone íbare Mog bagire tar zulúm gorá baiyóre ar íbar góror modé thiañ fucá cúna háni ziín asé iín beggín Mog bagiye ítarar gór sek gorí baade loigiyé dé iín uggwá Ruáingga báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade zibá niki KNLD zibá organization asé íba loiyóre ar íba loiyóre beca diyar íngilla tará militari loiyóre din bodin larái ókkol gorí aiyér. Ar íngilla militarire beca diya KNL hoóde zibá organization asé ódode Mogor, ibár torfóttun beca beci íngilla Bormar hókumotóre Arkanor bútore hókumot goittó no dibálla buliyóre ar ítarar ziín niki íngilla capacity asé iínoré homaibálla buliyóre beca diyar KNL zibá asé ibár torfóttun muúmikká ítarare beca beci operation ókkol solaibó buli hoiyóre íngilla militarire zuab diyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla ziyán niki KNL zibá hoór ibár torfóttun Arkanor modé dé Bormár bútore Nefredor modé becadi ar éngila hámla gorí zaibollá bóliyoré ar éngila KNL or zimmadar ekzone ar éngila íbaye hoódde, zetodin foijjonto éngila Arkanottú dé Bormát ziín niki koum asé, ibáre zetodin foijjonto hókumot neli nózagói, etodin foijjonto añára ítararé, ítarallói mukabela gorát tákiyum bóli hoiyóre KNL membar ekzone éngila Twitter account or modé leikké dé héntu zana giyé. Ar yar baade ziín niki Mog bagir torfóttu manúic ókkolóre Bangladecór modé wafes aiyér dé manúic iínoré Bangladecór ekule bordaror modé aitó nodedde, yiánolla bóliyoré Ruáingga ókkol becá-becí ferecani modé guzara forer. Ar ígila ítarar torfóttun becadiya hámla gora foredde Mog bagiye. Din bodin ar éngila thiañ foicá ókkol, 10 lak, 15 lak, 12 lak, 20 lak éngila thiañ foicá ókkol éngila Mog bagir torfóttun din bodin loiyóre aiyédde, yiánor modé kissú Ruáingga ókkol ferecani zahir goijjé. Ar yar baade ziyán niki Ludanfara asé, Ludanfarar modé Cobbir, bafor nam Ali Johar. Ítara baf-fut duní zonoré Mog bagir torfóttun dóriyoré loigiyé goi. Éngila Mog bagir torfóttun dóri loizonor baade fúañre fúañre Mog bagi ókkole becadi ar éngila taráre thiañ foicá nodedde yiánolla bóliyoré thiañ foicá éngila 14 lak bafottún ar éngila 20 lak éngila zibá fua asé, ibáttu maiggé dé yiánoré yó zana giyé. Tóile becá-becí thiañ ókkol maiggé dé yiánolla bóli taró femiliye thiañ foicá di nofarónor zoriya taró femilir éngila zibá taró uzi asé, baforé éngila becadiya zulum goré, maradára goré dé yiánolla bóliyoré taró femili membar ekzone Mog bagiloi súal goijjé dé, añár baforé kiyólla maijjó dé en hoiyóre súal goijjé dé, ar becá-becí tui yó nomatis bóli yó toré yó éngila loizaiyum bóli hoiyóre ítare dómki donor zoriya ítattu lukai zaga foijjé. Ar éngila becá-becí Mog bagiye éngila kissú Mogor Mog fara ókkolor modé dam ókkol ar éngila soil ókkol ar éngila hána fina modot ókkol Mog farar modé ziín niki Mog bagi loiyóre totaluk goré dé Mog ókkol sábba goré dé asé, iínoré Mog bagir torfóttun becadi ar éngila kissú modot gorá soil, dhail, fiñas, ruón, ada, moris iínoré becadi ar modot gorá goré dé yiáno farattún kissú báiyain dé añárar hañsé riport goijjé dé yó zana giyé. Ar éngila militari dó ar éngila Mog bagir dormiyanor modé din bodin hámla ókkol gorí ar éngila fúañre fúañre becá-becí militari wafes Arkanottú neli zaibólla bóliyoré éngila hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar éngila Cinaye zodi éngila Bormár militariré zodi sáñt de dói tákile Arkanottú Mog bagi sáf gorí neli zaga foribó bóli hoiyóre ar éngila becá-becí Mog, éngila Cina dua Raciyaye militariré bol de dói tákile éngila din bodin éngila ziín niki Mog bagi ókkol asé, iínoré éngila Arkanottú dáfaibo dé yián militarir torfóttun ekarar goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade becá-becí éngila kissú ziín niki éngila Arkanottú manúic ókkol Bangladecór modé aizar goiddé Ruáingga ókkol iínoré din bodin Ruáingga ókkoloré fargeraito nodedde din bodin ar becá-becí rep zulum gorér, ar éngila thiañ foicá ókkol dohól gorér, ar éngila Bangladecór modé yó wafes éngila BGBr torfóttun fargeraito nodedde, foóñsito nodedde, yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki Israelottú dua Iranor modé zibá niki hámla ókkol ar éngila kraim gorédde asé, ar éngila becá-becí larái gorér, ar éngila Israele becadi ar agottú éngila ziín niki Iranor ziín niki éngila armi jeneral ziín niki éngila thiañ foicá Amerikattú háiye ar éngila Israelottú thiañ foicá hónor zoriya becá-becí éngila kissú éngila 15 zon manúic ókkoloré ar éngila armi jeneral ziín doñr doñr lidar ziín asé, iín Israel loiyóre taalukot gom rakí baade taalukot goríyoré éngila ziín niki niukiliya fektori ókkol banade, filin ókkol banade zaga iínor modé bála bála éngila hókumote Irane ham goré dé éngila zaga ókkolor modé Israele hámla goijjé dé yiánor modé éngila Iranor kissú dhalar ókkol Israeloré zaga dahái donor zoriya din bodin éngila Israele becadi ar hámla gorí faijjé. Ar yar baade ziín niki éngila Iranor, Israelor ziín niki éngila maiyafuaindór dó fous ókkoloré éngila zibá niki buñ asé, buñor fisór modé éngila manúic ókkol baní diyé dé, onorá deikkón báiyain. Ótolla hoóidde Irane becadi ar éngila Folostinor dó Gaza zingila goijjé, éngila Israeloré yó éngila goijjé dé yiánoré yó dahá zar. Ar éngila Cina dua ar éngila Raciyaye becadi ar Iranor modé becá-becí éngila filin ókkol loiyóre foóñiccé goi, ar éngila becá-becí modot gorá ókkol goijjé dé Irane, yiánoré becá-becí cúkuriya. Ar éngila ziín niki Raciya dua Cinaye beca beci Iranore modot gorónor zoriya ar héngilla Israelore sáf gorí ek fottat héngilla sáf gorí dúi félaibolla bóliyore beca diyar héngilla tarár ziín niki accíl, yiánor mazé beca beci taráre modot goijjé. Ar héngilla Israele ziín niki pablik asé, iín sáf gorí héngilla rifuzi ói zar goiddé yiánor yó zana giyé. Ar héngilla beca beci ziín niki Jarmanottú kintu beca beci héngilla ar Israelor ziín niki bud ókkol ar héngilla ziín niki giya ókkol asé, iínore bondó gorí félaiye, lait ókkol asé, iínore beca beci bondó gorí félaiye. Ar héngilla ziín niki Israelor mazé hámla ókkol goré din bodin héngilla pablik uddá córhar moredde yiánor yó zana giyé. Ar héngilla Israelor fous aziya héngilla beca diyar héngilla 130 zon foijjonto mora giyé. Ar héngilla pablik mora giyé de 220 zon foijjonto mora giyé. Ar héngilla 360 zon foijjonto gáli óiye buli hoiyóre Israelor midiyat Twitter account-ottú lekédde kintu zana giyé. Ar héngilla báiyain beca beci dua goró musolman dec. Ar héngilla hás gorí héngilla ziín niki Israelore sáf gorí fata goríbolla bóliyore héngilla foilla Amerikane ziyán niki bol ókkol dil de asé, yián Amerikane héngilla fissá aánor zoriya héngilla Israelor de ar héngilla Iranore lagai diyóre foilla cúruttu Israelore Iranore maribálla Amerikane lagai diyé, kintu ehón héngilla Amerikane beca diyar fissá aizon gorónor zoriya héngilla ehón Israelore mari ek fottat héngilla dorbodol gorí féler. Ar beca beci héngilla ziín niki musolman dec ar héngilla dua háir goríba buli añárar torfóttun aca gorá zar. Ar héngilla Israelor ziín niki héngilla ziba uggúa commander, army general commander, ar héngilla íba héngilla jet plane-or mazé ar héngilla guli hái bade íba sáf gorí fana gorí félaiye íbare. Ar ehón beca beci héngilla Israelor fous ókkol héngilla kessú héngilla fucák tucák hátiyar tátiyar félai diyóre ar héngilla pablik boniyóre oinno oinno zagar mazé zaibolla bóliyore kucíc gorédde yiánor yó zana giyé. Ar yar bade ziín niki Pakistane yó ar din bodin héngilla beca diyar ar héngilla modot goríbo, modot gorédde yiánor yó zana giyé. Ar beca beci héngilla Iranore Pakistane yó edde ar héngilla Cin ar de Raciyaye ziín niki héngilla high standard ziín niki dec asé, iíne héngilla beca diyar héngilla ziín niki Iranore beca beci modot gorédde yiáno dahá zar. Ar yar bade zibá niki añárar mastor Jonnatullah báiye ziín niki añárar mastor Dil Muhammod sáf loiyóre ziyán niki héngilla ham ókkol gorí aiyér, koumore buzáiye de yiánolla buli beca beci cúkuriya.